Salam olahraga. Kegiatan saya beginilah kawan-kawan, untuk mengurangi berat badan. Kebetulan kemarin di bulan Desember saya pulang kampung, naik tuh berat badan 3 kilo. Ya, harus bekerja keras untuk menurunin. Saya pengen berbagi sesuatu kepada kita semua. Di bulan ini musim hujan, banyak keluhan batuk. Jadi mereka saya sarankan obat yang alami. Cukup dengan menggunakan handuk atau kain apa aja yang ada di rumah yang berguna untuk menghangatkan leher kita. Jadi saya pakai handuk, tinggal saya balut aja lah handuknya, dibalut seperti ini biar leher terjaga supaya tetap aman dan hangat. Kalau leher sudah hangat, nanti rasa gatalnya berkurang. Ditambah saya menggunakan jahe. Jahe ini sangat efektif untuk melawan batuk. Jahenya diiris sedikit, gak usah ditelan semua, dikit aja. Jahenya segini. Jadi jahe ini kita konsumsi seperti permen, dihisap. Bisa ditaruh di bawah lidah, bisa dihisap kayak permen juga. Seperti itu. Semakin lama jahe di bibir kita, di mulut kita, semakin bagus dia untuk mengobatin batuk itu. Nanti rasa gatalnya akan lambat laun berkurang, reda, dan mudah-mudahan sembuh. Lakukan ini di rumah, karena saya sudah melakukannya dan mengalami kesembuhan. Saya bagikan ke kita semua supaya Anda terbantu. Terima kasih. Selalu lakukan olahraga supaya badan kita tetap fit. Terima kasih.